Baby Stephanie. Baby Steph, magbabat ka na, baby. Baby Stephanie. Look at me here, baby. Baby. Wow, sis. Nice yung morning wake up, baby. Huh? Smile, baby Steph. Dodora, Smile, baby. Talk to us, baby. Aww. Wala. You want to take a bath na, baby? Huh? You want to take a bath? You want to take a bath na? Dala sila nubo-nubo si Ejak, no? Sige lang. Baby. Huh? Itong ganina ang tanga katawa. Sumasad siya eh. Magbabat na din ka, baby, no? Baby. Wow. Baby. Wow. Kabalan siya, magbibigilan siya. Baby, talk to us, ka. Uy. Nangihi. Tingalin na. Nangihinat eh. Inakura. Nangihi. Nangihi, gidi ay. Baby, let's sing Barney song. I love you. You love me. Yun na, baby, ka. Nangihi mo di si baby, oh. Klaro ka ay nangihi. Wala naman ka nag-smile, baby. Ha? Tanaw ko siya, tanaw. Wow. Uy. Uy. Grabe ang eyes ni mo, baby, ha? Putok ko dyan, putok. Kabalo mo din siya nga, nag-videohan siya. Sa ilalim pala sa tiyan, nagngisi-ngisi na gani siya sa picture dito sa You know, ultrasound. baby. Alam mo gani iyang ano te, 4D niya te, panimugid yung nung 6 months na siya. Awa. Awa. Mati naman yung baby na, Baby. Baby. Dodot, baby. Andiyan man yung baby na. Andiyan man na. Andiyan man yung baby na. Andiyan man yung baby na. Cute ba kayo sa lips ni baby, oy? Yung baby na. Tilap-tilap man yung baby na. Tilap-tilap mo na. Kasi ganito yung mga ano? Tilap mo na. Pinatal? Naman din sa computer na. Tilap man ang baby na. Andiyan man na. Play ganito para sa kanila. Andiyan man na. Andiyan man na. I-play, nag-video ko. Baby ha. Ay, tilap-tilap mo na mong. Smile, baby, ka nag-video ko, baby. Baby. Ay. Andiyan man na. Nagtilap-tilap mo ng baby na. Andiyan man na. Nagtilap-tilap mo na. I love you. You love me. Let's make friends like Friends should be. Te, dati oh. Te, dati oh. Wow. Nagyon man si baby. Wow. Ha? Ha? Saan mo na sipa-sipa mo na? Ha? Sipa-sipa mo na ang baby na mo? Yan lagi na ako. Ay, I love you. Oh, choose a baby. I love you, baby Steph. Huh? We will take a bath na, baby. We will take a bath na.